Mi kier anunsiá tambe ku Kòrsou ofisialmente a sera su fronteranan ku Aruba. Esaki despues ku nos a haya kasonan, oumento di kasonan di positivo na Aruba. Ku esaki, mi ke hasi un apelashon na tur nos residentenan ku ta na Kòrsou awor aki pa kuminsá bin kas bèk inmediatamente. Frontera ta sera awe nochi. Tuma kontakto ku bo aerolínea pa mira si nan ta bin ainda den siguiente dianan òf ki dia bo por bin, pa bo bin bèk mas lihé ku ta posibel. Si bo keda pegá pa un manera òf otro, bo mester asistensia, bo por manda un email na regresoaruba@crisis.aw i e na e email adrès aki bo ta bai haña yora asistensia. Pero por fabor, wak pa bo bolbe bèk mas lihé ku ta posibel. Tambe nos haña pregunta si skolnan lo habri bèk dia 20 di ougùstùs. Esaki awor aki nan ta den deliberashon. Promé ku vakansi, huntu ku e vèlt nan a traha riba plannan di kontingensia. Awor aki nan ta bai revisá nan pa último biaha, bai wòrdu deliberá huntu ku e vèlt i nos tin tempu ainda pa anunsiá esaki i nos lo anunsiá e ora den próksimo siman. Tambe mi ta kier duna aklarashon pa loke ta empleadonan públiko. Empleadonan públiko, nos a ripará ku tin vários ámtenar, empleadonan públiko ku a wòrdu getèst i a sali positivo. Den e próksimo oranan ta sali un instrukshon pa kada departamento kon pa anda ora bo tin un òf mas hende ku a tèst positivo den bo departamento. So nos tin ku tene kuenta ku no ta pasó un hende a tèst positivo den un departamento di 200 hende, tur 200 hende mester bai kas. Bo tin ku bai wak bon kon e kontaktonan tabata ta. Pues ta bin instrukshon riba esei. Pero tambe nos a tuma nota ku tin empleadonan públiko ku a bai ku vakashon na sierto otro paisnan eksterior. Si en kaso bo bai vakansi na un kaminda ta wòrdu konsiderá un área kòrá, un hot zone, ora ku bo bin bèk bo tin ku tèst.